好啦，今日第29題，佢就 given 咗一個 equilibrium 啦，OK，咁係一個負嘅 enthalpy change。咁問你如果溫度增加、pressure 增加嘅話，對個 yield 有乜影響？咁逐個望一望先啦。嗱，enthalpy change 係負數咧，咁我不嬲教都係咁講噶啦，就彷彿個 product 咧係有熱咁解嘅啫。咁而家你俾熱佢啊嘛，溫度上升，即係彷彿加咗啲嘢喺 reactant side，係 product side，就必定會 shift 個 equilibrium 咧去左手邊嘅。咁所以 SO3 係會少咗嘅，OK，即係熱嗰 part 咧 SO3 會少咗。好啦，咁 pressure 咯喎，咁而家佢係講緊係左邊有3 mol gas，左邊係有3 mol 嘅 gas。右邊只有2 mol gas，咁你 pressure 增加咧就會壓晒去右手邊，咁即係 increase，所以先係 decrease 後係增加 increase，就答案就會係 C for cat。